chyeju kaba sai re, kani, anhte Bang Daw hpung tsup rawt jat nawku hpung hta e, sa lawm nga ai, tsawra ai, kanu kawa, hpu kanau ni hte, hpung tsup rai hte n rai, Karai Kasang a hpung ai mungga hpe, hpung shalai na hpang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai magam lit hpe jaw ya nga ai, hpung tsup rawt jat nawku hpung kaw na, magam gun ni yawng hpe mung, nachying wa kabu chyeju dum ai lam, shawng nnan tsun yu ai re. Ya dai ni anhte Sakbung mung daw de na, anhte a hpunau ni du na, se hkam ai hpe nga lu ai shaloi, ngai mung Miwa mung de du mat wa hku na, hpa majaw dai de du mat wa ai nga yang, ngai mung dai kaw na re majaw du mat wa ai. Dai majaw, nye mying gaw gumsha masen, bat nyen galen, hpung-e yi hkyen ngu ai rai. Shangai gaw hpung nampa mahkrup shinglang ngu ai na rai. I, dai majaw gaw, dai de na lam tsun dat ai hte, nye mung dai de du mat wa ai. Du mat wa ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai shara hta lai wa sai 85 ning a wora maga de, ngai dai kaw nga ai. Chyum laika baw n mai mu ai. Shawa hpring hpawt ni n mai mu ai. Ye, rim ai, hkawm bang ai, mungga pra hkaw na matu hkum tsun, i, grai yak ai shara. Dai majaw, dai zawn re shara kaw nga ai ni a matu, htani htana wenyi asak lam a matu myit dai ai shaloi, myit mada shara n nga ai re. Rai timung, anhte a kanu kana sakse hkam mat wa hte maren, Karai Kasang a chyeju hte, dai ni Miwa mungdan kaw kamsham ai kashu kasha ni, shara shagu, jut shagu, n ngam ai sha, nawku hpung ni nga na, grai wung di di ai na, sasana magam amu hpe, yak hkak ai rai timung, jam jau ai rai timung, hkrap myit risi hte rai timung, shakut nna, mai galaw ai ahkaw ahkang lu la sai. Dai gaw Yesu Hkristu a chyeju re. Dai majaw gaw, dai ni matut na, Madu Yesu Hkristu a nni nkri hkam ai, anhte hpe dai zawn rai kaw na, htinglu htinglai la ai, anhte hpe woi lakawn la ai hte seng na, dai n-gun jaw yu ai re. Roma laika daw kaba 5, kaji 9 kaw na 10 hpe shawng nnan hti na nngai. Roma ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 9 kaw na 10 hpe hti na re. Dai rai nna, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a gawp e, Karai Kasang a pawt sindawng ai kaw na hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai. Kaning rai nme law, anhte hpyen ni naw rai nga yang, shi a kasha a si hkam ai a majaw, anhte Karai Kasang hte htinglu htinglai hkrum lu saga ai. Rai yang gaw, htinglu htinglai hkam la ngut jang, shi a asak sumdan hta e, anhte hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai. Madu Yesu Hkristu, shi a hkum lala hte si hkam ai hte anhte hpe htinglu htinglai la sai re ngu ai lam, kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe shi tsun n-gun jaw nga ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai ni Mahacheng gaw Myen ga hku langai dik langai hta ngu na, Myen hku mungga htawn shalai, ya dai kaw du ai shaloi, tinang a amyu ga hte bai shaga lu ai majaw mung, grau nna Karai Kasang a chyeju hpe bai shakawn. Ya, u hpun ai chyawm me gaw, ye, shi a gara hta hkan nna u hpun ai rai timung, tinang a amyu ngu ai hpe n shamat na matu, gaw chyawp hta chyawp da ai. Ndai gaw anhte Wunpawng re ngu ai hpe, ye, yawng hkra mu chye lu na matu. Dai majaw Wunpawng ga lu ga ai shaloi, kabu ai. Esaia hte chyu kaba sai, tsawra ai ma ni, ya anhte nawku daw jau ma ram ram na wa sai. Hkum hkum gaw lum ai ma ram ram lum sai, i. Dai majaw amyu myu anhte mai myit sai. Yang gaw, myit ai shaloi anhte kalang lang, mana maka madi shadaw nna, yau la ai ni law law nga wa na re, i, yup nga nga ai ni, i, n pawt ai, mai yup nga ai, i, ahkang jaw ai hku re, yup gaw gaw, bai madang gaw du hkra gaw ahkang jaw ai, rai tim, hkum kajawng dat, kajawng dat jang makau grup yin na ni yawng hkra hkungga shamat kau na re, ndai re ai. Anhte kalang mi, daw hkum yang lam hkum gaw, Hkaw na sara wa labya de gaw mungga hkawn taw nga, n-gun mi a lu nga na mungga hkawn taw nga. Hkap gaw jawk kaw na hpawt mi langai mi gaw ram ram myit shang sha ai, myit shang sha rai na, gaja wa mungga madat ai gaw madat nan ma ai. Madat nan nna, hpang jahtum nawku hpungdim sana yawng gaw rawt na mahkawn shakawn ai shaloi, shi gaw hpa baw rawt tsun wa ta, ngu shaloi, dum sai law, hprang sai law, dum sai law, ram sai law, kan nawku jawng ting mahkra hpe shi da kau ai. Hkam jaw shi dai hku rai ta, ngu shaloi, mungga sham na yup tup pyaw ni zawn, dai shawa masha ni rawt wa hpe shi nlang nawn shadu kau ai da. Dai majaw anhte Wunpawng sha ni gaw moi de nlang nawn nawn wa jang e, dai hku marawn ai rai nga, dum sai law, hprang sai law, ram sai law, zim sanu law nga, tawn sanu law nga. Dai gaw anhte mau ngwi mau sa hta hkan ai le. Dai majaw anhte ji wa ni kaning re mau mu hkai ai, ngu shaloi, dai anhte nga ai kata de kasang ga ngu ni nga ai da. Dai de gaw kasang masha ngu ni nga. Dai majaw gaw, ndai dinghta ga ntsa kaw masha ni, dinghta masha ni, mi yup pyaw mat sai kun, ngu na ga manri ga, ga ashun dat ai re. Dai shaloi nlang nawn nawn. Dai majaw gaw, dai hku na marawn htinghpau ga, bau kaba dum jang she, shinggyim masha ni hpe n yup shi ai, ngu i, dan na sazin ya ai, ngu ai, mau mi mi nga majaw, shi gaw dai dum na rawt marawn ai le. I, dai majaw, mungga madat let n dum na ni dum ra na, wunang ni hpe, dai kajawng shangun ai gaw n di ga, ngu i, ngai gaw mani hpa ma n chye tsun ai i, dai majaw gaw mungga gaw, mani hpa n lawm sha-a ai gaw bai n chye ai jang, nanhte yu hpa na tsang na, tau hkau na, jin ai ga re ngu. Grai chyeju kaba sai. Ya anhte tsun nga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu htinglu htingrai ya ai Madu majing re ai. Dai majaw anhte hpe htinglu htingrai ya ai gaw, loi loi hte htinglu ya ai n re ai. Nni nkri mana maka re hpe hkam sha nna, shi a myit masin hta hkum sai hkum hkrang hta n chyi n mu ai hte, anhte hpe yubak mara kaw na, myit mada shara n nga sai kaw na, anhte hpe htinglu htingrai ya ai. Hpa majaw htinglu la ra ai? Anhte Karai Kasang a ga hpe n madat nna, yubak hta yawng mat wa sai, lup mat wa sai majaw, Karai Kasang hte daw hka mat sai ni re, anhte Karai Kasang hte hpyen tai mat sai ni re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dai Karai Kasang hte, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai amying shingteng hpe bai lu la hkra, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe htinglu htingrai ya ai re. Christ suffering for us. Shi a n chyi n mu ai hte anhte hpe htinglu ya ai. Yesu anhte a malai shi asak hkrun lam ting hta e, tara hpe hkrung tsup hkra madat mara nga ai, ngu ai hpe anhte, shi galaw ra lam mahkra hpe shi hkrung tsup hkra galaw da ai. Shi a hkum nan nan anhte a yubak a shabrai a matu shi jaw kau ai. Hpa majaw yubak a shabrai gaw si ai re ngu na, si nang si ra, dai anhte si na malai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai shi si ya let, wudang ntsa hta jen hkam nna, anhte a matu mara shi gawm malai grai ya let, htinglu htinglai ya ai. Madu Yesu Hkristu san seng ai chyoi pra ai, Karai nang Karai rai nga ai. Lai wa sai 2000 ning jan gaw sha, paw pru ai Madu n re ai. Mihka laika hta tsun da ai gaw, hkaw moi chyut loi nhtoi ngu ai kaw na, nga nga sai Madu re ai, Yesu Hkristu. Rai timung, anhte a matu, gawng malai tai na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw na, anhte hpe mawai la ai re. Dai chyeju a majaw, dai ni anhte hkrung nga lu ai. Karai Kasang a kashu kasha anhte bai tai lu ai. Karai Kasang a dinghku masha anhte bai tai lu ai. Karai Kasang a mungchying masha anhte bai tai lu ai. Dai ram kaba ai chyeju hpe lu la hkra, Madu Yesu Hkristu nan htinglu htinglai ya sai, ngu ai hpe, anhte mu ai re. Dai majaw gaw, shi a asak hkrun lam mahkra, suffering for his whole life, hkum dingnaw myit masin mahkra hte shi asak hkrun lam hte anhte hpe mawai la, anhte hpe mari la, anhte manu japu n jaw ra ai sha, anhte hpe mawai la ai, ngu ai hpe, anhte mu lu ai. Tsawra ai nuwa ni e, dai ni Madu Yesu anhte hpe mawai la ai, shi a hkum ting hte myit masin mahkra hte hkam sha ai nni nkri ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shawng nnan shangai chyinghkai wa shaloi, matsan shayan, nga walawng hta shangai wa, wa shan wa kam hta shangai wa, hpa shi hpe kamhpa na, yu kaba na lam hpa mung n nga, grit nem dik ai hku na shi shangai wa ai. Katsi dik ai ten hta wunlawng kaw shangai ai, wa kang kaw shangai ai ngu gaw, dik kadi, jam jau dik ai lam shi hkrum wa sai. Shangai ngut ai hte akyu sha n mai nga, Yawsep yan Mari, Egutu mung de bai hkawng ra, bai hkawng ra. Egutu mung kaw na bai wa, kanu kawa hte magam bungli galaw na shangai, asak 30 ning hpring ai shaloi, Karai Kasang a mungdan lam hpe kabu gara shiga shi hkaw tsun ai, magam amu hpe galaw ai. Hpang sai, dai shaloi jang, shi a matu nni nkri dik ai gaw, shaloi hpang sai re. Hkalup hkam la ngut ai hte, nhtoi 40 ya shi gunglau hkrum ai. Dai shi gunglau hkrum ai nam mali nga, anhte mu yang nam ma n pru ai, hpa mung n nga ai, lungrawk lungkring asan awan re shanip mung n nga ai shara, dan re gaw nhtoi 40 ya, hpa n lu lu n lu sha na, kawsi hpang gara hkrum dik ai hte, shi hkam sharang ai hte, shi gunglau hkrum nga ai ngu hpe, nambat langai, dai gade a matu rai ta? Na a matu re. Na a matu Yesu dai hku na gunglau hkrum nga ai. Dai aten hta she koi e, Satan wa mung, mana maka, kawsi hpang gara sai nga jang she, du sa wa ai. Nang Karai Kasang a kasha n rai ye? Nang galaw yang mahkra mai rin ai, dai nlung hpe muk shatai dat lu ai. Roi shagoi shang, shatai yang n lu shatai na ni, lu shatai ai. Rai timung, dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw dai nlung hpe muk shatai a ni? N shatai ai, muk n shatai ai. Masha gaw muk hte sha sak hkrung nga ai. Karai Kasang a mungga hte sak hkrung nga ai. Yesu dai muk hte. Dai majaw, kalang lang anhte a asak hkrung lam mung dai hte maren, masha gaw dai n lu jang, hpa mung galaw wa e. Hpa mung galaw wa. Ngai maw langai mi gaw, hpawng mi langai mi hpe hkrum ai. Shi shara ai, naw tengman ai hku gumhpraw tam yang gaw n lu ai re. Ngai gaw hpang galaw law shara ai, hpang jaw ai law, hpau si mung jaw ai law, kaning n chye di, dai hku n tam yang gumhpraw n lu ai. Dai shi hpe ga hkaw mi n sat ai. Nang galaw ai Karai Kasang ra yang nang n ra ai re. Rai timung, Karai Kasang n ra ai hpe nang galaw yang gaw, gade kaning man rai bum hku lu timung, dai man na n ra ai. Shawng e gaw shi mana maka, gumhpraw hpe mung, majoi mi jai rap shi jai. Rai timung, shaning de n na ai, ya shi dinghku ni, shi asak hkrung lam ni, shi kaga lam ni, yawng hkra hkya sai. Matsan shi ai n sai. Tengman ai hku tam yang gumhpraw n lu ai, n tengman ai hku tam yang she lu wa, ya hpe rai nga mat ai hku ngu ai ga san ai ni san ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hku re. Ya anhte Jinghpaw mung e nga ai mung dai hte maren rai. Hka, madu ra ai hpe sha galaw ga nga yang gaw, law law mung n lu nga ai gaw, dai baw hte, dai ni mana maka hkrat sum mat wa, dai ni gaw n de a majaw re. Ndai yak ai shaloi Satan nang gaw du na re, teng teng du na re, tsawra ai wa ni. Dai majaw Yesu mana maka kawsi hpang gara ai shaloi she Satan du ai. Dai hpe anhte mu ai. Grai tsaw ai nawku jawng, Ningchun de woi lung wa na, nang Karai Kasang a kasha rai nna, hkum dat jahkrat kau dat u. Lamu kasa ni nang hpe pawn la na ra ai. Shakawn kungdawn sara wa tsun ai hpe Satan wa atsawm sha Yesu hpe tsun nga. Yesu gaw ni, Karai Kasang hpe lachyum n pru ai, galoi hkum chyam. Kalang lang anhte Karai Kasang hpe kam na lu mai ai wa. Ngai Myen ga malai ngai ni ga, ကံကိုယုံပြီး ဆူးကို မနင်းပါနဲ့ ngu ai. Kalang lang anhte dai hku galaw ai, Karai Kasang hpe kam nna, anhte gaw grai mahkra Karai Kasang hpe ap ai gaw nga na, tinang myit ra ai hku hkrai hte galaw la na Karai Kasang hpe hpai nawng kau. Tinang a hkum shan a myit marin ai kayut ai lam hpe n dang hkam na, rai timung gaw, Satan hpe hpai nawng ai. Ngai lakma Satan na gaw grai pawt na re ai. N re wa hpe mara shagun na, tinang a hkum sai kayut ai, i, marin marit ai a marang e, dai Satan hpe sa shara, Karai Kasang ra ai hku rai sai, ning n sai yu sai. Karai Kasang ra ai hku gaw nang galaw nga i? Kalang nang, tinang tinang, ga san san na na re, tsawra. Mana maka masum lang ngu na hta hkyik hkam dik ai mungdan ni hpe matu nna, Yesu hpe tsun, Naw sumsing lamu na Karai Kasang gaw, ndai mungdan ni yawng nye lata kaw ap da, nang ngai hpe kalang sha naw dat law, ni yawng ngai jaw yu wa hpe jaw lu ai re. Kalang lang anhte arawng aya, ja gumhpraw sutgan, kalang lang ahkaw ahkang, e, n myit mada ai, tinang gaw hkam la wa shaloi, Karai Kasang jaw ai re i? Karai Kasang lajang ai rai nga i? Kaning re rai nga i? Anhte mungga hta anhte bai hkam lu ga ai. Tsawra lu ga ai. Madu Yesu Hkristu dai hpe shi hpa baw tsun ai. Yehowa Karai Kasang hta lai na kadai hpe mung n nawku lu ai. Shi chyu sha Yehowa Karai Kasang re, shi hpe chyu sha nawku lu na ndai ngu na htet da ai. Dai majaw nang hpe ngai n nawku lu. Yesu dai hku ap dyet. Dai hku na she bung alau ai. Rai tim, shi a kade ram hkam sharang ai, kade ram n chyi n mu ai ngu ai lam, dai gaw anhte nambat langai mung ta lu ai. Lahkawng ngu na hta, anhte gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw machyi hkam ai hpe, anhte mu lu ai. The grace of the cross. Na a matu wudang ntsa kaw shi jen hkam sai. Yuda salang ni a kam mara ngu ai, juk hpoi asawng ai, mayen mahtoi mun ai, lam law law hpe hkrum nna hpang htum wudang kaw shi jen hkam ai. Ndai gaw anhte yu ai shaloi, Madu Yesu a nni nkri gaw wudang hte ni wa magang grau grau ja wa magang rai nga ai. Wudang hte ni wa magang, shi a nni nkri gaw ja wa magang rai nga sai. Ndai hpe shi a sape ni hpe shi Mahte laika daw ba 26 kaji 38 hta shi tsun da sai. Agung alau lawt u ga, dang kau lu u ga, nanhte akyu hpyi mu, akyu hpyi shaja mu, ngai hte rau rai nga mu, rai nna, n chye mu. Yubak a shabrai, shi gun kau na ma, shi mana maga akyu hpyi ai. Dai majaw gaw, Galati laika daw kaba 3 kaji 13 gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu yubak mara hpe gun kau ya sai, la kau ya sai, sagu kasha rai nga ai. Na yubak hpe la kau ya, nang si ra ai hpe shi si kau ya. Dai majaw anhte gaw si ging ai ni, yubak mara hte hpring ai ni, jen hkam ra ai gaw anhte rai nga ai. Rai timung, anhte jen hkam na malai, anhte si hkam na malai, anhte a n hkru dik ai hpe Madu Yesu shi la kau ya. Yuda ni gaw n hkru dik ai lup-gut damya ni hpe she wudang kaw jen ai. Wudang kaw jen sai mu kaw na gaw, dai wa gaw n hkru dik ai rai sai. Shanhte a htung hta. Rai timung, hpang htum anhte a Madu Yesu Hkristu hpa majaw dai kaw lawm mat ai ta? San seng dik ai, chyoi pra ai, Karai Kasang a kasha shingtai gaw n hkru dik ai ni a gawng malai, wudang ntsa gaw n hkru ai wa zawn, shi jen hkrum sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte dai hpe dung nga ga ai gaw, nang Hkristan langai tai wa ai, kamsham ai masha langai tai wa ai, nang Karai Kasang a hkye hkrang la ai Karai Kasang hte htinglu htingrai lu ai chyeju gaw, kadai jaw ya rai nga ta, ngu ai hpe, anhte myit raw lam hta tawk ga ai. Dai hpe dung nga ra ai. Dai majaw gaw, lahkawng ngu na daw hpe anhte yu ai shaloi, dai wudang ntsa hta shi a gumting hte shi machyi hkam nna, anhte yubak hpe gun kau let htinglu htinglai ya sai. Lata lahkawng gaw hpyi dit ai wudang ntsa gaw, lagaw gaw hpyi dit ai. Dai majaw ndai lata gaw dit tawn da ai lahkawng maga gaw dit da sai hpri gaw, ndai gaw dit chyawp da hte, shi a hkumhkrang a li ai hte, dai ta hpe gam chye nna, kade machyi hkam ai, ngu ai. Hkumting na shi a weight hte, htaw hpyi dit ai gaw gang jen machyi, dawk ai shaloi machyi ta, dai bai gang jen nna machyi ai. Dai hpe shi gaw hkam sharang dit na, ndai lata na machyi hkyem sa hkra, shi a hkum hpe htum kun dat. Dai hte maren lagaw wa dit da ai, hpri dit da ai hte, ntsa de na hkumhkrang ting a weight hte dai hpri hpe wa dit taw nga ai. Dai majaw lagaw kaw na hpri dit ai hkang kade machyi ai. Dai majaw dai kaw hkyem sa hkra shi hkum hpe htum kun shangun na ra. Dai nan mana maka kaba dik ai n-gun hpe dat ra nga ai. Dai ram jam jau, dai ram machyi hkam, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu shi a hkungting hta dai hku na hkam sha na anhte hpe hkung lu ai. Baw gaw ju lagup gup ya, dai ni ju lagup gup dat ya hte, dai ju machyi ai shi a hkam sha ai lam, lata kaw na gang je nna machyi ai lam, lagaw kaw dit nna ntsa de na htu machyi ai shi a hkam sha ai lam, hpang jahtum garep kaw galun ya na shi machyi ai lam, gade ra n chyi n mu ai, ngu ai hte, anhte atsawm sha tsun tsun myit u ga, tsawra ai. Atsawm sha. Dai na a majaw rai nga ai. Na a gawng malai shi dai hku hkam sha sai, ngu hpe mu lu nga ai re. Dai ni hpe anhte myit dum ai shaloi, Madu Yesu nye a matu dai zawn hkam sha ai. Ngai Madu a matu hpa baw wa galaw sa ta? Hpang jahtum si ai du hkra, dai gaw anhte langai mi dum ra gaw, Madu Yesu dai ram jang jau hkrum timung, Roma hkyen la ni sak na n si ai, galoi n si ai, hkrung nga ai Madu re. Dai majaw Roma ni Yesu hpe sat ai ngu na tsun, Chyum laika kaw yu ai shaloi, Roma ni Yesu hpe n lu sat, teng teng n lu sat. Madu Yesu Hkristu nan hpang jahtum Kawa Karai Kasang gaw nye a asak wenyi hpe nawt dawng la ya rit ngu ai shaloi she, shi n sa hti ai hpe anhte mu ai. Dai majaw Roma ni sat na shi si ai n re. Shi a asak hpe shi Kawa Karai Kasang kaw ap kau dat ai shaloi she, ndai hkumhkrang hkum sai kaw na asak si ai hku rai nme. Dai majaw gaw, shi bai hkrung rawt ai. Shi Karai Kasang kaw nsen nsang hpe ap nna, dai Madu nan gaja wa hpang jahtum mahkra hpe awng dang lu ai. Madu Yesu Hkristu re. Dai hte na a matu gawng malai tai ya sai. Na a n hkru dik ai hpe Yesu gaw n hkru dik ai wa tai sai. Nang zingri zingrat hkrum ra ai hpe Yesu Hkristu zingri zingrat hkrum ya sai. Nang yubak kaw lawt lam n nga, myit mada shara n nga, lu mat wa na kaw na, Madu Yesu nang hpe mahkrai la na, Karai Kasang hte htinglu htinglai ya na, Karai Kasang a kashu kasha tai ai hkawhkam hpe jaw ya sai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a yubak hpe gun ai, n chyi n mu hte gun ya sai Madu re, the friend of great sin. Gaja wa anhte a yubak hpe, anhte a shut kau ai yubak a matu mara hkam ya ai myit hte sen ai n chyi n mu ai lam re, myit masin hkam sha, kade ram hkam sha, dai majaw shi hpa baw tsun nga ta, ngu ai shaloi, Hebre laika daw kaba 12, kaji 3 kaw na 4 hpe anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu, nanhte dai agung alau hpe gasat dang na matu, nanhte a hkum kaw na nanhte asai pru hkra shakut ai lam nanhte hpe n galaw myit dai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw sai pru hkra shi hkam sha sai. Dai shi hkam sha na hpe chye nga ninglen, shi hkam la ai. Wa e, ndai gawng hpe shalai kau ya lu yang gaw, shalai kau ya rit law, aw, ngu na shi hpyi ai rai timung, hpang jahtum, nang Wa ra ai hku she rai sa nu ga, mahkra hpe hkam. Dai majaw Hkristu na shi akyu hpyi ai shaloi, dai akyu hpyi ai salat gaw sai zawn wa hkra shi akyu hpyi. Dai ni anhte akyu hpyi ai, dai ram n-gun dat na kadai hpyi ga ta? Anhte hpyi sai i? Dai ni anhte nu Wunpawng sha ni hkrum sha lam law rai sai, anhte gade ram akyu hpyi nga ta? Gade ram shakut nga ta? Anhte n shakut lu rai timung, dai Madu Yesu Hkristu anhte a nachying wa nni nkri hkam let, nang hpe htinglu htinglai ya sai, ngu ai hte. anhte mu lu ai re. Dai majaw anhte a yubak mara hpe gun kau ya ai, sagu kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu a ntsa hta, anhte a yubak mara hpe marat ai, mungkan masha ni a yubak mahkra hpe gun kau ya ai. Dai majaw kasa Pawlu Galati hpung masha ni hpe tsun ai, daw ba 3, 13 ya tsun sai re, 14 hta shi tsun nga, Yesu du sa ten hta, anhte a yubak mara hpe gun kau ya, la kau ya ai, Wa Karai Kasang a kasha shingtai ngu ai, sagu kasha zawn rai nga ai. Rai sa, anhte dai daram, anhte a Madu Yesu Hkristu, shi nni nkri hkam sai, zingri zingrat hkam sai, n chyi n mu hpe hkam na, nang hkam na malai mahkra hpe Yesu shi la kaw na, nang hpe Karai Kasang a mungchying masha tai na matu htinglu htinglai ya, Karai Kasang a dinghku masha tai na matu nang hpe htinglu htinglai ya, Karai Kasang a kashu kasha ngu na amying shingteng lu la ai chyeju hpe Madu Yesu Hkristu htinglu htinglai ya sai. Hkren ni nang kabu gara ai asak wenyi hpe lu la sai. Nang dai Madu a matu hpa baw galaw na ta? Ga san kaba rai sai, tsawra ai wa e, ga san kaba. Dai majaw ndai ga san hpe ngai laika hkum langai hte sha n-gun jaw yu ai. Laika hkum langai, T 4 hte ngai n-gun jaw ai. Nambat langai tsun yu ai gaw, thankful. Karai Kasang a chyeju na ntsa tsun dan kaba taw nga majaw, shakawn law. Myit yu n ra sai, tam n ra sai, shakawn law. Karai Kasang a chyeju hpe, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ni tai ga. Shakawn Kungdawn 50 kaji 23 hta, shakawn hkungga jaw ai wa gaw, dai Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai wa rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit di chyip shakawn ai ni anhte rai ga. Lahkawng, thanks. Nang hpe dai daram kaba ai, na a matu Madu Yesu dai daram hkam sha ai, nang myit yu ra ai, nang myit yu ra ai, myit yu sai i? Aw, nye a majaw re hka? Nye a matu re hka? Ngai Yesu n hkam yang, dai ngai nan hkam ra rai nga hka? Nang myit yu sai i? Atsawm sha nang sa, nang hkam la lu ai chyeju, atsawm sha nang bai nhtang sawn yu ra ai. Nhtang myit yu ra ai. Lai sai ten ni mahkra hpe nang hpe nhtang myit yu ra ai. Dai Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte hpyen ni yaw rai nga yang pyi, dai kasha shingtai ya, htinglu htinglai ya marang e, Kawa Karai Kasang a kasha tai lu sai. Anhte hpe nat tsa dan na kasha kaw na, Karai Kasang a kasha shatai na, adoption. Anhte hpe tai hku na kasha shatai la ai. Dai chyeju ni hpe anhte aja awa myit. Dai hpe n lu myit jang, Karai Kasang anhte hku si hkam ai rai, si sai. Ahpa atam hte nang kam ai hku bai hkawm, kam ai hku bai hkraw. Karai Kasang a mungga mung n hkan, Karai Kasang hpe mung n hkrit. Karai Kasang hpe n hkrit sai mung kaw na mungkan ga ntsa kadai hpe hkrit na lam n nga. Hpa mung galaw we ai, Karai Kasang hpe n hkrit jang, Karai Kasang hpe n hkrit jang, kanu kawa hpe n hkrit sai, tsawra ai wa ni, manang shada mung n hkrit sai, hpung up hpung sara nga ni mung n hkrit sai, chyawm bra ta sara byin nga ni mung n hkrit sai. Nang Karai Kasang hpe ni n hkrit sai kaw na gaw, mungkan ga na myit kadai? Dai n hkrit sai nga jang, nang kam ai hku hkrum lu ai, nang kam ai hku shaga sai, nang kam ai hku galaw sai. Dai Karai Kasang ra ai re i? I, anhte dai hpe myit yu na re. Dai ni hpe myit yu ngut jang, masum ngu na, trustful. Nang Karai Kasang hpe bai jaw ra, nang Karai Kasang hpang de bai sak jaw ra, Karai Kasang hpe bai ap nawng ra, nang bai hpa u. Nang hpe Karai Kasang gaw n-gun lagaw atsam mahkra hkum hkum tsup tsup jaw da sai, dai hpe nang gara n chye lang na, Karai Kasang a matu mai kaja ai lam anhte chye lang na, sak jaw ra. Na asak hkrung lam, nang kaning re shara kaw dang di nga ta? Karai Kasang gaw nang hpe chyut shara mi hta gaw dang di lu ai chyeju hpe hpring ra jaw sai yaw, dai gaw dum ga. Ya ngai kalang lang gaw, n hkran na nya ai, dai gaw ngai she rai san sai. Ngai dai hku hkam la, hpa nga gaw n chye, hpa nga gaw n chye. Rai timung gaw, Karai Kasang ngai hpe lama mi gaw jaw sai re. Dai yawng e Karai Kasang jaw ya ai chyeju atsam hta byin mai ai made mi ngai ap nawng na re, ngu nna hkam la let, gam hpa gaw n chye. Dai ni tsawra ai wa ni e, langai hkrai hpe dai chyeju jaw sai. Nang gara hku Karai Kasang hpe bai sak jaw na ngu ai hpe, anhte myit ra na re. Armstrong gaw htai mu re. Htai mu. Anhte mahkawn hkawn ai ni chye sai gaw, n re? Anhte Hkristan ni tawng mahkawn chye hkawn ai law. Rai timung, htai mi n kai jang mahkawn ai madat jaw ai ni, madat jaw sai. A mahkawn ai wa kaning di hkawn kau sai, dan ni gaw e. Dum ai ni mung kaning ran na, kyep mung n kyep ai wa mi sa di gaw, ha, i, n kai sai gaw, n kyep sai gaw. Dai shaloi, kaja wa harmony n byin sa, timing n kai jang harmony n byin ai, harmony n byin jang madat n pyaw sai. A dai ni na chyawm gaw, rai mi na hte rai sai, hkru sai. Dai hte maren dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam, Karai Kasang a mungga hte, dai Madu Yesu Hkristu htinglu htinglai ya ai chyeju lam hta anhte timing kai ra law, wa ni e. Timing n kai sai kaw na wa n lawt ya. Dai majaw, Hkristan langai a asak hkrung lam gaw mungga hte kaja wa bung re nga i? Kaja wa timing kai ai i? Karai Kasang a hkrung nga ai mungga hte dai ni ngai asak hkrung ai gaw, harmony gaw byin sai i ngu ai hpe, galoi ma. Dai myit jang Karai Kasang hpe n hkrit sai. Karai Kasang hpe n hkrit jang, ngut sai ga re. Hpang htum ra gaw, jahtum na gaw, tsun n ra sai, yawng hte. Anum law law la na mung n hkrit ai. Masha jan shaw na mung n hkrit ai. Masha la shangun na mung n hkrit ai. I, ka mi lu na mung n hkrit ai, one to one masum na mung n hkrit ai, a Karai Kasang hpe n hkrit sai gaw, a Myen ga gaw na i se de, e hkrit sai gaw, i, dai shaloi gaw Karai Kasang a mungga hte harmony n byin mat wa ai, Hkristan asak hkrun lam ngu ai hte harmony n byin wa ai. Nang lu la ai Hkristan ngu ai amying shingteng gaw, majoi mi Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahpoi na matu, i, dai hku sha tai mat na re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai tai lu na matu, dai Madu Yesu Hkristu a htinglu htinglai ya ai manu hpe anhte gaw chye shaloi she, anhte dai hpe dum ai shaloi, anhte a asak hkrun lam mahkra dai Madu a matu mai kaja gaw, ngai kaning de asak hkrung na, Karai Kasang a matu ngai hpa jaw ya na, ngai hpa baw sak nawng na, ngu ai shaloi, kraw lawang kaw na pru wa ai shaloi she, dai gaw Karai Kasang a mungga hte harmony byin ai, timing kai ai asak hkrun lam hpe tai na re. Dai majaw, dai na de du sa tsawra ai wa ni, Madu Yesu Hkristu a nni nkri ai hte, anhte hpe htinglu htinglai ya, nang hkam na lam mahkra hpe, Madu Yesu Hkristu makwan la na, shi hkam kau ya ai chyeju hpe anhte myit dum nna, anhte gaw shakawn kungdawn ai, nhtang myit yu let asak hkrung chye ai, Madu hpe bai sak jaw let, anhte gaw dai Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a mungga hte htaimung kat hpa mung ni byin ai hte, asak hkrung hkawm sa na, galu kaba wa ga law, ngu na, daram na hkum jaw lu re. Hkam la lu ai ni, nga la lu ai ni yawng, Karai Kasang a hpung ga, hkam lu ai ni, chyeju kaba sai.